Kok bini nan kaduo aponyo? Iyo, namuah kok banyak bini. Lah ngopi dah? Udah ngopi baru, dah lapeh panek se. Babetulah awak ka ladang le dah. Bako tibo juragan malu, ah. Jadi, tapi awak nyo gaji. Parak tembakau dia. Ayolah, rancak iduiknyo dah. Ha. Kurang subur. Kurang, mungkin kurang bagiah pupuak ah. Barisuak kan awak doh pitih awak bali pupuak NPK merah cek kudo yo dah. Ko alah nak ampia elok lo diambiak lah ka bawah. Ayo. Bersin-bersin dek bau neng dah. Iko kan lah carang dak dah? Ko lah nan kaduo kali. Lah nan kaduo dah. Kok bini nan kaduo aponyo? Iyo, namuah kok banyak pitih. Mano pitih dak ka banyak dek udah gua. Awak mulo balaki duo dek kan? Ko lah sadang dipetik ko. Oh, itu nan udah petik patang tu. Ko nan bapetik. Ayo, gagah mah dah. Dah, gaek-gaek rancak daunnyo. Nan diambiak kan gaek iko yo dah. Ko. Yang masak ko ah. Dak yang masak dah, yang masak tu. Iyo, baambiak yo. Nan ciko, nan lah gaek-gaek ciko. Tapi, nan marasoan lah paik kan iko dah dah. Oh, iko kateh dah. Iko kateh ko. Pahit. Yang supirnyo ko. Ah, iko manangah dah dah. Nan di katuan namba tu balah ka bawah sikonyo dak dah, iko gayak e dak? Kalau iko enak rasanya. Kalau sudah kurai nah baso urang e. Kalau maisok rokok, samo awak jo rokok, maisok rokok Surya kalau namo di iko ya. Oh, baitu caro e. Enak, harum. Harum ya. Iko carangnyo mode iko harus dibuang. Dibersihkan ya, dibuang. Supaya menjadi, apa namanya, jangan angik ya dak? Ndak itu doh. Buliah untuk daun ese makanan lai. Oh, baitu. Supaya nyo pahit. Makonyo inyo pahit ya? Ya. Kalau ado inyo sorang. Aduh, baa lai ko dah. Jadi awak karajo kini balah ka timbako kecik. Eh, iyo, eh. Lah. Ko sakadar mancaliak, eh. Suari alah agak lembak dong ada. Dah mulai. Dah lah takiro-kiro dah awak nan kecek tako seda, eh. Dah babini-bini duo tako, ah. Nanti awak balaki-laki duo lo kato maaf sayo dah. Yo, bintai-bintai yo deh. Iyolah, indak dah. Tabek rasaki mangalir dari nan baduo. Kau basuruh-suruh nanti yo, Mas, eh. Anu urang yang suruh, urang lamo. Duduak se lah sinan lu. Tak se baradok. Dah karajo abih ya, eh. Kau nak nanti makan lah sama. Itu baradok lah, leh. Mencari pitih. Jadi, ah. Di bawah. Kau nak tajan, ah? Di bawah ini agak juo ni. Oh. Eh, baliak awak lelah lah, lapar paruik se. Eh, lu jadi karajo lah. Apa caro? Iyo, lapar paruik se. Lah jam 11 hari, ah. Entu awak sana baparuik. Pambangih abang, abang. Karajo sekuah. Ada lah sama. Baradok se lah abang sorang.